Ikko olode last session ejer. Last session olode aiye ami jei guardian ba bap ma une bej guri mane tara somoyan iskulot hadandi. Ami sigunore ei ekkan bahini hagoj ekkan di, senore hoide Certificate of Appreciation. Iyen mui mani sunongor, jolla goccho ekjone yo. Iyot legi di di olode PM Shri Govt Primary School Tuisong, Certificate of Appreciation. Bahini goroni ekkan ei hagoj. This certificate is proudly presented to Mrs. Somila Chakma of Tuisong in recognition of her sincere dedication and continuous support towards her child's education at PM Shri Government Primary School, Tuisong. Her regular presence at school, care and commitment to her children's learning, including guiding them before examination, serve as a true inspiration to all parents and members of our school community. We express our heartfelt appreciation for her love, responsibility, and devotion toward nurturing the future of our children and setting a great example for others. Tara ole dukko mei bola, hajiye jumo ham hono hinade pele no bacche, te more hoye no tanguribo gurine guri, te ecche idu oi no pare, karon no thele sini problem bujo pore. Te senotte hoito te jattare diba diye obo. Iyen mui bangi dong badi badi Changma dadi. E certificate-an ami didi olode je bap mabo tar dami somoyan ta pubotte ba ta jibotte jibe bej guri na iskulot ene hadebogi, sibere ami ei bahini goroni hagojsan di. Ecche aro thedak aro sigunore dilungun ami, aro thedak aro sigunore dilungun. Iyen judiyo ekkan sigon hagoj ole ubor, iyen ekkan lakh tengar mullo. Hitte ei hagojsan jonom jonom song, te judi iyen ragele tigi thebo ta sritittei. Hitte te je ettoman dap, mane te eje idu enei bare degi, dole bacche thai, te exam sollede lokkene yo ekjon bap mayo noi ejon, gai the okkore puro. Ei jokke nahi mane porikkebo soler, porikkebo soliber bile 10 minute bagi age, se agediyo motamoti ta pobore mane sigedette mui dekkong, ei hi guri sigeder, mane exam start no ode ai. Na bile exam solette lokke sigeder sanye noi, exam soliber bile hakkon bagi age, se agediyo te mane ta sanye dap, iye, pass gotto ba lega patto sanye tar mane dappe obode ai. Te ta pobune lega pattok no pattok, hintu je tar dappe ai lega sigebar. Sanye bai dap pinei ei hujir hagojsan ami tare sorman ekkan mane tare utsaho bare dibatte. Aro jidukkun iyot bap ma agon, sigunoro ekkan mane utsaho ebatte, lega dap ebatte ei hagojsani ami tare sorman dilung. Bekkun aro tali ekko di. Te hona ecche ta poribarottun idu ene hagoj logi. Ka photo sabo de. Photo sabo de. Indi ai. Dara. Dor. Ibe olode ta suri, ta suri bore diba de ye. Guribo ei dokai bola manuj, aje mana pore amar. Delo de hudu. Puro bojo bojo ma ekka jedi. Te iyen olode tare huji hagoj dedi ai. Huji o? Te aro thak, te aro se barayo, ta srititte, te je sedok gom, ei hoj penebe tare hi nang hoide ami, ei 1 kg, 1 kg porange, iyot mane ami tare steel plate, karon onyo ekkan jinis dile, plastic dile do sini hakke bojong oi, steel do hono bojong obar nei, siro jibon song tar ekkan sriti thebo, 1 kg tare steel-o thala moddhe present, iyun dor salen, bujilo. Ekku dangor alu do. Iyen dole thoye goi de. Te iyeni olode, je paribi. Iyeni olode hitte gurir ami, tomaro bap ma jara agon, puji jara agon, tomar ekkan ittun sige puribo. Ecche te Somila je te hi nang hoide dangubi Somila, te siddur song te mane tar legar dap pinei te ecche ei man sormanan te pelo, ei hojpanan te pelo. Te ei hojpanan gai katte noi, tomatteyo age, bekkunotte age. Senottei tumi tomar ekkan mane lega dap ejok, iyen ami hojoli ragei, iyen mui bekkuno sidu mui hojpana gojang, aro mui hojoli gorong, ekkena lega mane dap goccho mon do, sokke amar Changmaguno sidu mane suk jinissan ebo. Aro lega no parile suk onebar nei. Pittimit hono ikko jat lega paribatte ole akkoi lega, iye, mane sugi obatte ole akkoi legaan lage. Senotte ami jotokkon song ami Changmagune ami legaan mon no dibong, ama idu suk santi hojpana ami idu iye guri no udibo. Ini guri udibatte ole senotte amar legaan ekkan amol di puribo, sangadik guri amol diba legagan. Promotion exam ebo aro, ei promotion exam-otte ikkunu nuo gurinei guri amar ada puribo, mon de puribo. Te ei saptabo olode sport week, hara hona. Ama ibe olode niyom, sorkaro niyom onusare ibe zone. Hintu zone oleyo ami balok bar ole meeting dagitte onyo iskulottun no ejon meeting-ot. Te tara judi no ele ami gai gai do hono se meeting-or resolution pass guri no pari, senotte ami zonal sport guri no pari. Ektal school milinei mili je haran hon, senore hoide zonal sport. Te senotte ami amar onyo school do participate no goron, meeting-ot do no ejon hinei, ama school-ot ami je guri ami sport, ejette hellettun durinei sport obo, buccho? Boi ana no puribo, hidu school-ot nanakkan hara hobonge ai. De? Onyo bojorot boi diye, onyo hara hobonge ai. Hintu nole zonal sport gora pore, ei ama under-e agede olode Samuksuri age, Ugudosuri age, ei hi nang hoide, indi Toijongdor age, Sibinesora age, Panye Bazar school age, hinguri hinguri milinei te idu yeniyo age, Baptist Mission age, Synod age. Nogan parapang school, nogan school milinei mili ikko zone banei don. Se school-une milinei mili ek loge mane hara hoda gai. Hintu meeting dakke agedi, meeting dakile no ejon. Te senotte guri no pari. Senotte hi guri ami bana idu ama school-ot guri di ai. Ekka ekka sigon sagon tuk tak hara gurogunore di di ai. Ei sannye olode ei niyoman guri pei. Tobe